Алӕмӕты гӕды. Ахӕм номимӕ аргъау ӕвӕрд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион паддзахадон театры. Ӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы адӕмон артист Ӕлбегаты Аланы фӕндонӕй. Спектакль саразыныл бацархайдтой театры актертӕ. Ныр сабитӕн сӕ бон у сӕ уарзондӕр аргъау ӕмӕ йӕ хъайтарты театры сценӕйыл фенын. Равдыстытӕ цӕудзысты дыууын дыккӕгӕмӕй ӕртынӕм декабрмӕ дӕс, 12 ӕмӕ боны дыууӕ сахатыл. Стӕй дыккӕгӕм январӕй ӕстӕм январмӕ 12 ӕмӕ боны дыууӕ сахатыл. Билеты аргъ у 150 сомы. Ног аз кӕддӕриддӕр баст вӕййы сывӕллӕттимӕ, уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕр уый гӕсгӕ сывӕллӕтты бӕрӕгбон у. Сывӕллӕттӕ йӕм уӕлдай цымыдисӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц. Ацы аз равзӕрстам, ӕппӕт сывӕллӕттӕ дӕр кӕй зонынц, ахӕм аргъау. Уый у Шарль Перройы аргъау «Кот в сапогах», иронау ӕй схуыдтам «Алӕмӕты гӕды», уымӕн ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр у диссаджы гӕды, кӕцы йӕ хицауы хиндзинӕдты руаджы цыдӕр цымыдисаг алӕмӕты хъуыддӕгты руаджы йӕ хицауӕй саразы маркиз. Уарзондзинад баиу вӕййы ӕмӕ дзы равзӕры диссаджы ӕнкъарӕнтӕ. Кӕд абон сывӕллӕттӕ ирон ӕвзагыл фехъусдзысты ӕмӕ фендзысты уыцы аргъау, уӕд махӕн дӕр уый у ӕнтыстдзинад ирон театрӕн. Зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм ӕппӕт сывӕллӕттӕн дӕр Ног азы фӕдыл, цӕмӕй сын Ног аз ӕрхӕсса ног ӕнтыстытӕ, ӕнӕниздзинад, хъӕлдзӕгдзинад, амондджын куыд уой, уый сын нӕ зӕрдӕ зӕгъӕм.